Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Оксана Александрова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри учитель Раҫҫейри православи культурине вӗрентекенсен конкурсӗн лауреачӗ. Чӑваш этнопаркӗ проекта пурнӑҫлакансем Чӑваш Автодор предприятипе килӗшӗве татнӑ. Халӗ ҫӗнӗ подряд организацине шыраҫҫӗ. Канмалли кунсенче 215 авари пулнӑ, виҫӗ ҫын вилнӗ. Паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен канашлура ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Канмалли кунсенче ҫил-тӑман пулнӑ. Ҫавна май ларӑва ятарлӑ службӑсем мӗнле ӗҫленине сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Республикӑри транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци ҫулӗсем ҫинче 200 ытла машина ӗҫленӗ. Иртнӗ эрнере 6000 тонна яхӑн хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. М7 трасса ҫинче йывӑрлӑхсем пулнӑ. Анчах та ҫул-йӗр ӗҫченӗсем унта васкавлӑ тухса юра тасатнӑ. Юлашки виҫӗ кунра 215 авари пулнӑ. Вӗсенчен вунвиҫҫӗмӗшӗнче аманнисем пур. Виҫӗ ҫын вилнӗ. Республикӑра 2020 ҫулччен ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелли патшалӑх программи пурнӑҫланать. Кӑҫал 81 000 ҫынна професси суйлама пулӑшӗҫ, 15 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫынсене Раҫҫейри ӗҫ портал та ваканси тупма пулӑшать. Унта ӗҫ шыраканӑн резюме ямалла ҫеҫ. Мӗнпур вакансие тишкерсе тӑнӑран кунта ӗҫ тупма ансатрах. Республика тулашӗнчи организацисемпе предприятисен вырӑнӗсем пирки те пӗлме пулать кунта. Пӗтӗмӗшле республикӑра пӗр ваканси пуҫне виҫӗ ӗҫсӗр ҫын, вӑтам шалу 16 пин тенкӗ ытла. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Республика. Вӗсен тивӗҫӗ обществӑри йӗркелӗхе тата патшалӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин пӗрлештернӗ отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказа командировкӑна тухса кайрӗ. Полицейскисене ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем, республикӑн тӗрлӗ тытӑмӗн ертӳҫисем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремрен ӑсатрӗҫ. 1995 ҫултанпа республикӑри шалти ӗҫсен министерствинчен 4000 ытла ҫын Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра пулнӑ. Мероприятие пухӑннисем чӑваш полицейскийӗсем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсем чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ ҫур ҫуллӑха унта командировкӑна каяҫҫӗ. Ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи йӗркелӗхе тытса тӑма. Шанатпӑр, ӗненетпӗр, пӗтӗм халӑхӑн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек лайӑх, шанчӑклӑ ҫынсен аллинче тесе. Ҫак сотрудниксем командировкӑра пулнӑ вӑхӑтра эпир шантаратпӑр, ӗнентеретпӗр, вӗсен ҫывӑх тӑванӗсене, ҫемйисене Чӑваш Республикин правительстви шайӗнчен мӗнле пулӑшу памаллине эпир паян вӗсене пӗтӗм енӗпе пулӑшма хатӗр. Салтаксем Чӑваш Ен тулашӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫурҫуллӑха тухса кайрӗҫ. Пурӗ вӗсем 70 ҫын. Вӗсенчен чылайӑшӗ командировкӑсенче пӗрре мар пулса курнӑ. Север Кавказ енне пӗр 180 кунлӑха каятпӑр. 23 ноябрьтен 2015 ҫулта пуҫласа 20 майтен 2016 ҫулччен эпир каятпӑр, виҫҫӗмӗш раз каятпӑр. Отряд пирӗн 80 ҫынтан тӑрать. Мӗнле калас, хамӑр тӑрӑшсан, Турӑ пулӑшсан, эпир 20 майра пурте 80 ҫын ҫакӑнта таврӑнса килмелле пирӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура Чӑваш этнопаркӗ инвестици проекчӗ мӗнле пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Унта Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, Алла Салаева вице-премьер тата ыттисем хутшӑнчӗҫ. Амазония этнокомплекса хута яма тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Инфраструктурӑна аталантарас енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсен хӑвӑртлӑхӗ правительствӑна тивӗҫтермест. Ясна экологи этнокомплексӗ пирки те ыйтусем пур. Бюджетран укҫа уйӑрнӑ, анчах унпа хальччен те усӑ курман. Амазония этнокомплекса ҫутӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсем вырнаҫтарнӑ, газ яма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех транспорт ҫӳреме ҫулсем тӑваҫҫӗ. Яснара ку ӗҫсене вӗҫленӗ. Чӑваш Ен культура министерстви маларах Чувашавтодор предприятипе ҫул тума килӗшӳ ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Халӗ вӗсем урӑх подряд организацине шыраҫҫӗ, электронлӑ аукцион ирттереҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин объектсене вӑхӑтлӑ хута ярас тесен ӗҫсене хӑвӑртлатмаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ачасене шкулта православи культурине вӗрентеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Саранск хулинче иртнӗ православи вӗрентекенӗ 2015 конкурсра Тӑвай районӗнчи Елена Егорова тата Шупашкарти Инесса Симушкина лауреат ятне илнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑваттӑмӗш гимнази вӗрентекенӗпе паллашрӗ. Паянхи урок теми – чиркӳсем. Инесса Семушкина хатӗрленӗ слайд материалӗсем тӑрӑх вӗренекенсем православи чиркӗвӗсемпе, унӑн пуян историйӗпе паллашаҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене урок килӗшни тӳрех паллӑ. Вӗсем учителӗн кашни ыйтӑвне хуравлама тӑрӑшаҫҫӗ. Куҫӗсем вара вӗсен савӑнӑҫпа ҫиҫеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек уроксенче ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Ыррипе усала уйӑрма, кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пулӑшса пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ, тавралӑха илемлӗрех туйма вӗренеҫҫӗ. Православи культурин никӗсне, ун сӑваплӑ историне тишкереҫҫӗ. Ҫак православи урокӗсем ачаранах вӗрентни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Манӑн ывӑлӑм Николай питӗ савӑнӑҫ, унӑн чӗринче савӑнӑҫа куратӑп, ҫынсене юратать вӑл, пулӑшать, чӗрчунсене те, ҫынсене кӑна мар, чӗрчунсене те юратать, пулӑшать. Инесса Геннадьевна педагог ҫулне ахальтен суйламан. Мӗн пӗчӗкренех кӗҫӗн классене вӗрентме ӗмӗтленнӗскер алла диплом илсенех ҫак тытӑмра тӑрӑшма пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вара православи культурине вӗрентме тытӑнать. Ачасене тарӑн пӗлӳ панипе танах пурнӑҫра вӗсене тӗрӗс ҫул суйлама вӗрентсен нимӗнле киревсӗрлӗх те ҫӗр ҫинче пулмӗ тет вӑл. Радуйтесь, радуйтесь с нами, друзья! Радуйтесь, радуйтесь, Бога хваля! Песню радости поем, с Иисусом мы живем, с Ним рука об руку вместе идем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫӗр ҫинчи чи пысӑк ҫылӑх ҫынна вӗлерни, тенӗ мӑсӑльмансен сӑваплӑ Коранӗнче. Ислама терроризмран мӗнле уйӑрма пулать? Ҫынсене, уйрӑмах ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесен мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакан мӑсӑльмансем ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Мӑсӑльмансен Ирак тата Ливан ислам патшалӑхӗ терроризмла тытӑм шутланать. Вӑл 2006 ҫулта Ирак ҫӗршывӗнче йӗркеленнӗ. Кунта тӑракан террористсем хӑйсен киревсӗр тӗллевӗсене пурнӑҫламашкӑн тем тӗрлӗ майпа та усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑх тӗн ҫыннисене тӗп тӑвас тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксен информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Терроризм, экстремизм, национализмпа ҫыхӑннӑ киревсӗр пулӑмсем уйрӑмах юлашки вӑхӑтра час-часах унта та кунта тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ пулин те сыхӑ пулмалла. Профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине манмалла мар терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Ҫак кунсенче Чӑваш интернет олимпиади иртрӗ. Чӗлхе, литература, культура тата тӑван ен историпе ҫыхӑннӑ ыйтусене чӑваш шкулӗнчи 490 тата вырӑс шкулӗнчи 763 ача хуравларӗ. Ҫакӑн пирки Вӗренӳ институчӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедрин пуҫлӑхӗ Анна Егорова каласа пачӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата вӗренӳ институчӗ 2015-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиадине ирттерчӗҫ. Унӑн тӗллевӗ – шкул ачисен чӑваш чӗлхипе литературине, культурине вӗренес кӑмӑлне ҫӗклесси, интернет-технологийӗсемпе вӗренӳре усӑ курас хӑнӑхӑва малалла аталантарасси. Интернет-олимпиадӑна Чӑваш Республикинче тата республика тулашӗнче ҫиччӗмӗш-тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен 1253 ача хутшӑнчӗ. Тутар, Пушкӑрт республикисенчен, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенчен 150 ытла ача пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш ачисен интернет-олимпиади ӑнӑҫлӑ иртрӗ, ачасемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Олимпиадӑра мала тухнисене дипломсем парса чыслӗҫ, ыттисем хутшӑннине ӗнентерекен сертификат илӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.